Helo, bore da. Croeso nôl I Caersalem wsos yma. Da ni am clywed arwel bore yma yn pregethu, a da ni'n mynd I sbio ar ddameg y bugail da. Felly, o'n i'n meddwl fysa'n gyfle da I ni canu can am y bugail da, a can i'r plantos yn arbennig. So, os mae yna plant yn y stafell nesaf, galwch nhw draw, de? A reswm dwi eisiau canu'r gan yma, a diwrnod arall, nath rhywun galw fi'n ddafad. De? Mae'n air sy'n cael ei taflu o gwmpas chydig dyddi yma. A weithiau mae geiriau yn brifo, ond pan nes I ddechrau feddwl amdano fo, nes I meddwl, wel, dwi eitha blewog, fatha dafad. A dwi drewi chydig, os dwi'n onest, fatha dafad. Ac fydra I ddeud, me, really dda, fel dafad hefyd. So, ella bod na ryw wirionedd I be oedden nhw'n deud. A pan dwi'n troi at y Beibl hefyd, dwi'n gweld bod Duw yn meddwl amdano fi fel dafad hefyd. Os dwi'n sbio yn Salm 100, a'r trydydd adnod, mae'n deud, sori, dwi'n di roi ar y sgrin, ond na I ddeitha fo I chi, cyffeswch mae'r arglwydd sydd ddiw. Fo ydy'r un a gnaeth ni, a ni ydy I boblo. Y defaid mae'n gofalu amdano nhw. Wel, dyna ti. Da ni I gyd yn ddefaid yng ngolwg Duw. I ddefaid o ydy ni. A mae o'n meddwl bod ni'n werthfawr, mae o'n gofalu amdano ni. Ac achos hynna, da ni'n dilyn o pan mae o'n galw. So dyma gan am y bugail da. Ac mae yna gitgan lle fedrwch chi efo fi, os liciwch chi. Ond mae'n gan reit hawdd. Nawn ni ddechrau efo'r kitgan, oce? Mae'n bugail da, yn gweld yn glir, mae o'n arwain ni. A draws y tir pan mae o'n mynd tyfu ono ni. Mae'n bugail yn helpu chdi a fi. Nawn ni canu hynny unwaith eto, oce? Mae'n bugail da, gweld yn glir, mae o'n arwain ni. A draws y tir pan mae o'n mynd tyfu ano ni. Mae'n bugail yn helpu chdi a fi. O, dyma stori I chi amdano fi fel dafad, oce? Wel, dafad golledig, yr oedd o'n hebos. Mi groi trwy strwy a goedwig nes I ddisgyn mewn ffos. Roedd hi'n dian crag o mwg a syrthio i'r tan I mi. O na, o'n cliwch dan y swn sy'n cael anogi y braidd. Mae chwiban y bugail yn dychryn poblaidd. Ac yna roedd fy meistr yn gwenu o glist I glist. O mae'n bugail da, yn gweld yn glir, mae o'n arwain ni. A draws y tir pan mae o'n mynd tyfu ano ni. Mae'n bugail yn helpu chdi a fi. Wel, weithio da ni gyd yn teimlo chydig ar chwal. Efallai bod na rhywun yn y teulu sy'n sal. Mae bywyd llawn pryderon, does dim osgoi hyn am bydd. O na, o man y fugail da sy'n galw allan yn hir. Am bawb I ddod no ato, bawb talaeth a sir. Iesu yw I enw, bu farw i'n hachub ni. O mae'n bugail da, yn gweld yn glir, mae o'n arwain ni. Ar draws y tir pan mae o'n mynd tyfu ano ni. Mae'n bugail yn helpu chdi a fi. Oce, gawn ni efo ein gilydd. Me. Mae'n bugail da, yn gweld yn glir, mae o'n arwain ni. A draws y tir pan mae o'n mynd tyfu ano ni. Mae'n bugail yn helpu chdi a fi. Da iawn. Diolch, plantos, oedd hynny'n wych. Da iawn. Da iawn. Derwyn, dwi'n gwybod oedd y ti'n adra. Ti wedi dysgu, wythnos yma mae wedi dysgu sut I o.
Ond rwan, dwi eisiau cael gair efo'r oedolion sy'n ystafell. Oeddwn ni'n sôn am y ffaith bod dafad o'r un o'r geiriau sy'n fflio dros y we yn ddiweddar, neu wyneb yn wyneb hyd yn oed. Ac mae yna lot o leisiau sy'n gael yw allan yn ddiweddar. Ac dwi'n credu bod Duw yn siarad efo ni trwy lot o leisiau yno. Ond yn aml iawn, mae angen i ni agoffi'n hunan o'r prif lais sy'n ein bywyd ni. Sef llais Abigail da. Ac y bore yma, dwi eisiau i ni gyd cyd-adrodd Psalm 23 efo'n gilydd. Fel neges Duw i ni heddiw. Fel eglwys Caersalem, fel ffrindiau Caersalem dros Gymru ac ar draws y byd. Ond cyn pob adnod, dwi am ddarllen rhai penawdau, da ni wedi clywed, dros y misoedd a'r blynyddoedd ac hyd yn oed wythnosau diweddar. Ac efo'n gilydd nawn ni gyd-adrodd adnod y Psalm 23 ar ôl y penawdau yma. Mi welwch chi'r geiriau ar y sgrin. Hyd yn oed os ti adra ar dy ben dy hun. Swn i'n licio i ti ddarllen efo ni. So nawn ni cychwyn efo'r penawd cyntaf. Yr 11 o Fai, 2018. BBC Cymru Fyw, Carwyn Jones ddim am aros fel aelod cynulliad wedi 2021. A 4 ar 15 o Hydref 2019, Golwg 360, Golwg 360, Boris Johnson eisiau etholiad ar Ragfyr 12. Yr 11 ar 10 ar 20 o Hydref 2020, Golwg 360, 90 miliwn eisoes wedi pleidleisio yn America. Yr arglwydd ydy fy Migael i. Mae gen i bob peth dwi angen. A 90 o Fehefin 2020, Golwg 360, Cymru'n uchel ar restr hoff lefydd pobl i symud i fyw. A 6 o Awst 2020, Golwg 360, bron i 60% o bobl Gwynedd methu prynu tai yno. A 4 ar 20 o Ragfyr 2020, Golwg 360, 20 o fudwyr o Affrica wedi marw ar ôl i'w cwch suddo am môr a canoldir. Mae'n mynd â fi i orwedd mewn porfa hyfryd ac yn fy arwain at ddŵr glân sy'n llifo'n dawel. Yr 11 ar 10 o Ebrill 2013, Golwg 360, mae'r Olaeth Thatcher yn rhoi bywyd newydd i hen gan. Y cyntaf o Dachwedd 2018, BBC Cymru Fyw, dyfarnwr pêl-droed yn achub bywyd cefnogwr ar ddiwedd gêm. Yr 11 ar 20 o Ragfyr 2020, Golwg 360, cyhoeddi cynllun gwerth 950 o filoedd o bunnoedd i adfywio adeiladau yng Nghaernarfon. Mae'n rhoi bywyd newydd i mi ac yn dangos i mi'r ffordd iawn i fynd. Ydy, mae'n enwog am ei ofal. A 19 o Ionawr 2021, BBC Cymru Fyw, amrywio Covid yn cynyddu achosion ymhlith plant Mon. Yr 20 o Ionawr 2021, BBC Cymru Fyw, Storm Christoph, glaw trwm yn taro Cymru. Yr 11 ar 20 o Ionawr 2021, BBC Cymru Fyw, Betty George, dyw byw eich hun yn ystod pandemig ddim yn sport. Hyd yn oed mewn ceunant tywyll dychrynllyd, fydd gen i ddim ofn am dy fod ti gyda mi. Mae dy ffôn a dy bastwn yn fam ddiffyn i. Yr 11 ar 20 o Orffennaf 2020, BBC Cymru Fyw, rybydd am orddibyniaeth ar fymforion bwyd. A 12 o Ionawr 2021, BBC Cymru Fyw, angysondeb reolau Covid-19 mewn achfarchnadoedd.
A 15 o Ionawr 2021, BBC Cymru Fyw, pa fath o lysia allwn ni dyfu mwy ohonynt yng Nghymru? Rwyt ti'n paratoi gledd i mi, ac mae fy ngelynion yn gorfod gwylio. Rwyt ti'n tywall olew ar ymhen, mae gen i fwy na digon. Y 7 o Awst 2018, BBC Cymru Fyw. Teimladau cymysg ffoadur ac awdur am hen lad i dadau. Yr 8 ar 20 o Fawrth 2019. Golwg 360. Brexit am byth. Yr 11 ar 15 o Ionawr 2018, BBC Cymru Fyw. Isio ti newydd heb symud modfedd? Bydd dy ddau oni a dy ofal ffyddlon gyda mi weddill fy mywyd. A byddaf yn byw eto yn hir arglwydd am byth. Amen. Gan ni ganu efo'n gilydd i cofio pwy yw ein tad ni. Straeon yn holi sy'n un o'i ti yn clywys sy'n brwtaned y gadael yng nghanol nos yn dweud fod wedi pleisio a dwi ddim ar men fy hun. Rwyt ti'n dadnod a dyna pwy ydw i. Mi welais lawer yn ceisio atebion ym mhob man ond da ni yn ceisio atebion dinon. Ti sy'n rhoi achos ti'n gwybod be da ni angen cyn i ni ddweud gair. Rwyt ti'n dad mor dda, dyna pwy, pwy o'i ti, dwi'n blentyn anwyl i ti. Dyna pwy ydw i. Rwyt ti'n berffaith ym mhob un o ddydd. Rwyt ti'n berffaith ym mhob un o ddydd. Rwyt ti'n berffaith ym mhob un o ddydd. I ni. Gawn ni hynna eto. Rwyt ti'n berffaith ym mhob un o ddydd. Rwyt ti'n berffaith ym mhob un o ddydd. Rwyt ti'n berffaith ym mhob un o ddydd. Cariad na allai wrtho ti hwnt i ngeiriau a heddwch allai esbonio ti hwnt i'n meddwl i am fy ngalw eto'n ddymnach fy ngalw eto'n ddymnach fy ngalw eto'n ddymnach i dy gariad di. Rwyt ti'n dad mor dda, dyna pwy o'i ti, dwi'n blentyn anwyl i ti. Dyna pwy ydw i. Rwyt ti'n berffaith ym mhob un o ddydd. Rwyt
ti'n dad mor dda. Dyna pwy, pwy wyt ti, dim blentyn anwyl i ti. Dyna pwy, pwy ydw i. Rwyt ti'n berffaith ym mhob un o ffydd. Rwyt ti'n berffaith ym mhob un o ffydd. Rwyt ti'n berffaith ym mhob un o ffydd. Amen. Wel, diolch yn fawr i Trey am yn harwen i bore yma, am yn atgoffa ni yng rai pethau sydd jyst mor bwysig. Yn yn amerffeithrwydd annigonolrwydd ni, rwy ti yn berffaith ym mhob un o'r ffyrdd. A dyn ni'n diolch am hynny. A coeddiadau a'r casgliad sgen i nawr. Dwi'n mynd i ddal yn llaw efo ni achos dwi'n meddwl bod gen i 5 peth i ddeud, so newn ni gyfri nhw lawr. So, i ddechrau cychwyn y casgliad i hun, fel mae Rhys yn pwysleisio bob tro, dyn ni ddim eisiau arian pobl ydyn ni, ond os ydych chi'n dymuno rhoi, fydd yna wybodaeth i fyny ar y sgrin mewn munud yn sôn sut ydych chi'n medru rhoi trwy destun neu trwy'n wefan ni, os ydych chi eisiau cefnogi'r gwaith, a mae hwnna yna ar eich cyfer chi. Reit, yr ail beth o'n i'n mynd i sôn, oedd Sul nesa, fyddwn ni nôl fel arfer os byw ag iach, a fydd Rhys yma yn pregethu, sy'n y 2 allan o'r 5, dwi'n cyfri nhw lawr. Rhif 3, wythnos nesa hefyd, fe fydd yna llanast arall. So, mae yna neges yn dod i fyny ar y sgrin nawr, so llanast ar 31 Ionawr ar Zoom, fe fydd yna wybodaeth ar Facebook ac yn y blaen, ond please cofiwch gofrestru ymlaen llaw mwyn gallu wneud y trefniadau. So, llanast. So, dyna oedd rhif 3. Rhif 4 oedd, dyn ni'n mynd arfer wneud hyn, ond mi ydyn ni yn sicr yn heno yn eich annog chi i wylio dechrau canmol, achos mae Meg sydd yn plith ni fan hyn yn siarad ar dechrau canmol, a hefyd mae yna ffrind arall i'r eglwys, Dr Rhiannon Lloyd, yn siarad hefyd. So, gwyliwch hwnna heno. Na, dwi'n gwneud 4, ond y 5. Be oedd y 5? O ie, ond i jyst yn mynd i sôn, ydych chi'n gwybod mae Trey sy'n arfer cynnal y clwb coffi ar ôl yr oedfa. Mae Trey yn amlwg yn fan hyn. Menna sy'n cynnal y clwb coffi heddiw, a fe fydd y manylion am hynny ar gael ar ddiwedd yr oedfa, a mae yn mynd i fod ar rhif gwahanol, okay? So fydd yr rhif chydig bach gwahanol, ond fe fydd y clwb coffi ar ôl yr oedfa, a hefyd fydd yr clwb plus ar ôl yr oedfa hefyd. So dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud y 5 yn fanna. Wedyn, mae'n dda cylwch cwmni chi, ond i'n edrych ar yn ffôn cyn dod i fyny. Dwi'n meddwl, wythnos dwytha neu wythnos cynt, oedd gynnon ni rywun yn gwylio o Ganada, oedd Carol yn gwylio o Ganada. Wel, dyn ni pen arall y byd heddiw, mae gynnon ni Aled yn gwylio, mae wedi dweud pnawn da o Awstralia. So, croeso Aled, ond croeso wrth gwrs i bawb arall hefyd. Mae'n siŵr, dwi'n gwybod, na fydden yn ymwira, ond mae dipyn o eira gyda ni, bod fydden yn ymwira yn Awstralia, fydden ni'n meddwl. Ond mae'n braf cael y cwmni pawb un ohono ni. Dyn ni'n dod yma, fel teulu gyda'n gilydd o flaen yn Bugail Dani, i gwmni'n Bugail Dani, i waddoli a fyddwn ni'n meddwl chydig bach mwy am hynny maes o law. Ond cyn y bregaeth, dyn ni'n mynd i oedi am funud nawr, a dyn ni'n mynd drosodd i Castlefyw at Tristan, sydd yn mynd i fod yn cyflwyno y darlleniad i ni. So drosodd i Castlefyw nawr. Mae darlleniad bore yma yn dod allan o Ioan penod 10, adnod 1 i 18. Ond cyn i ni droi at y darlleniad, dwch ni chydig bach o gyd-destun lle ydan ni yn y Bibl. Felly, yn hanes bywyd Iesu Grist, os mynd yn ôl chydig o benodau i penod 6,
Mae o'n bwydo'r 5,000, mae o'n cerdded ar ddŵr, a felly mae'r Phariseiaid sef y drefn yn dechrau ama fo, yn dechrau cwestiynu fo. Mae o'n gwella'r wraig sy'n godinebu draw yn penod 8, a wedyn yn penod 9, mae'n iachau'r dyn dall. A beth sy'n digwydd o hynna wedyn, mae'r Phariseiaid yn cael y dyn dall o'i blaenau nhw yn y synagog, a maen nhw'n ei gwestiynu fo. Maen nhw'n cael ei rieni o draw i holi oedd y dyn yma yn ddall yn y dechrau. Wedyn mae'r rhieni'n dechrau poeni wedyn, o na, ydyn nhw'n di feddwl bod ni'n dilynwyr o Iesu Grist, ydyn nhw'n di'n diarddel ni o'r synagog. Felly mae nhw yn trio pasio'r bai i gyd ar y mab i hun. So be maen nhw'n penderfynu y diwedd bod y mab yn cael ei ddiarddel o'r synagog. Ac felly be mae Iesu Grist yn neud, mae'n clywed bod wedi cael ei daflu allan, yn mynd ar ei ôl o, a mae o'n dechrau holi fo am ei ffydd o. Wedyn pwy sy'n clywed hyn tu allan ydy rei o'r Phariseiaid. Achos mae Iesu wedi galw nhw yn ddall yn hytrach na'r dyn oedd yn ddall. Felly, yn ôl at y darlleniad wan. Credwch chi fi, mae Iesu'n deud wrth y Phariseiaid. Lleidr ydy'r un sy'n dringo i mewn i gorlan y defaid heb fynd drwy'r giat. Mae'r bugail sy'n gofalu am y defaid yn mynd i mewn drwy'r giat. Mae'r un sy'n gwylio'r gorlan dros nos yn agor y giat iddo, ac mae ei ddefaid ei hun yn nabod ei lais. Mae'n galw pob un o'i ddefaid wrth eu henwa nhw, ac yn ei harwain nhw allan. Ar ôl iddo fynd â nhw i gyd allan, mae'n cerdded o'i blaenau nhw, ac mae ddefaid yn ei ddilyn am ei bod yn nabod ei lais. Fydden nhw byth yn dilyn rhywun dieithr. Dyn nhw ddim yn nabod lleisia pobl dieithr, a bydden nhw'n rhedeg i ffwrdd o ddiwrthyn nhw. Defnyddio'r Iesu'r stori yna fel darlun, ond doedden nhw ddim yn deall yr ystyr. Felly dywedodd eto, credwch chi fi. Fi ydy'r giat i'r defaid fynd drwyddi. Lladron yn dwyn oedd pob un ddaeth o mlaen i, wnaeth y defaid ddim gwrando arnyn nhw. Fi ydy'r giat, bydd y rhai sy'n mynd i mewn trwy o fi yn saff. Bydden nhw'n mynd i mewn ac allan ac yn dod o hyd i borfa. Mae'r lleidr yn dod gyda'r bwriad o ddwyn, a lladd a diristrio. Dwi wedi dod i roi bywyd i bobl, a hwnnw'n fywyd ar ei ora. Fi ydy'r bugail da. Mae'r bugail da yn fodlon marw dros y defaid. Mae'r gwas sy'n cael ei dalu o falu am y defaid yn rhedeg i ffwrdd pan mae'n gweld y blaid yn dod. Dim fe ydy'r bugail, a does ganddo ddim defaid ei hun. Mae'n gadael y defaid ac mae'r blaid yn ymosod ar y praidd ac yn ei gwasgaru nhw. Dim ond am ei fod yn cael ei dalu mae'n edrych ar ôl y defaid, a dydy e'n poeni dim amdani nhw go iawn. Fi ydy'r bugail da. Dwi'n nabod fy nefaid fy hun ac maen nhw'n fy nabod i, yn union fel mae'r tad yn fy nabod i a dwi'n nabod y tad. Dwi'n bodlon marw dros y defaid. Mae gen i ddefaid eraill sydd ddim yn y gorlan yma. Rhaid i mi eu casglu nhw hefyd, a bydden nhw'n gwrando ar fy llais. Yna bydden nhw'n dod yn un praidd, a bydd un bugail. Mae fy nhad yn fy ngharu i am fy mod yn mynd i farw'n wirfoddol mwyn dod yn ôl yn fyw wedyn. Does neb yn cymryd fy mywyd o ddai arna i. Fi fy hun sy'n dewis rhoi fy mywyd yn wirfoddol. Mae gen i'r gallu i'w roi a'r gallu i'w gymryd yn ôl eto. Mae fy nhad wedi deud wrtho i beth i'w wneud. Na ni, gret, diolch i Tristan am y darlleniad ac hefyd am y cyd-destun. Oedd yn gret. Mwna'n byrhau rhyw gymaint ar y bregaeth, yn dydi. So, dyn ni yn parhau heddiw, dyn ni'n edrych ar y gyfres yma, lle dyn ni'n edrych ar ddamhegion Iesu, a dyn ni'n edrych heddiw ar y darlun yma o'r bugail da. A efo'r darlun o'r bugail da, mae yna rai pobl, maen nhw'n cyfri faint o ddamhegion, so os ydych chi'n teipio mewn i Google sawl dameg sydd, mae yna niferoedd gwahanol yn cael eu cynnig, a tydi bawb ddim yn cynnwys y stori yma fel un o'r damhegion fel y cyfryw, ond mae, fel y Rhys yn deud, beth ydy dameg ydy darlun sydd yn creu darlun a stori syml sy'n adrodd gwers. A dyna beth gynnon ni heddiw.
darlun gan Iesu Grist sy'n adrodd gwers. Dwi'n bod os wnaethoch chi sylwi, ond yn adnod 6 oedd Tristan yn darllen, oedden ni'n clywed y geiriau yma, defnyddiodd Iesu'r stori yma fel darlun. Ac felly y bore yma, dyn ni'n mynd i edrych ar y darlun yma a gweld beth gynnon ni i ddysgu oddi wrtho fe. Nawr yn amlwg, dyn ni'n credu bod Duw a Iesu yn siarad gyda ni heddiw trwy ei air. Ond mwyn deall y gair yna yn iawn, mae'n rhaid i ni ddeall beth oedd y neges ar y pryd. A fan hyn, fel ar un o'r adegau eraill o Tristan yn sôn amdano fe hefyd, mae Iesu yn siarad yn bennaf gyda'r Phariseaid. Ond nid am y tro cyntaf pan mae'n pregethu, mae'n siarad efo un set o bobl, ond mae'n ymwybodol iawn hefyd bod yna set o bobl, bod yna gynulleidfa arall yn gwrando. A dyna sy'n digwydd bore yma, Iesu'n siarad efo'r Phariseaid, ond mae yna gynulleidfa yn gwrando. A dych chi a fi bore yma, ymhlith y gynulleidfa ehangach yna, yn gwrando ac yn dysgu heddiw. Nawr mae'r darlleniad cyfan nath Tristan ddarllen, diolch iddo fe, yn un hir iawn, a dyn ni ddim yn mynd i fynd trwyddo fe i gyd. Ond yn fras, yn y darlleniad yna, mi welson ni bod Iesu yn cyflwyno'r darlun yma o fugail a praidd. Dwi ddim yn ei esbonio fe, mae'n ei gyflwyno fe i ddechrau. Wedyn oedd e'n deud mae fe ydy'r drws neu'r giat i'r defaid fynd i fewn i deyrnas Dduw, gan esbonio sut mae'n galw'r praidd. A wedyn oedd e'n mynd ymlaen i ddeud mae fe ydy'r bugail da ac yn esbonio sut mae'n gwneud y galw hynny. Nawr heddiw, dyn ni ddim yn mynd i fynd trwy'r darnau yna i gyd, ond dyn ni am edrych ar 3 phwynt sydd gobeithio yn helpu i ni ddeall beth mae Iesu yn trio dysgu i ni drwy'r darlun. A'r 3 peth dyn ni am edrych yna fe di hyn. Dyn ni am edrych ar arwydd y cad y darlun o fugail, yn hangen ni am fugail ac addasrwydd y bugail. So dyna'r 3 pwynt dyn ni am edrych drwyddyn nhw. So y pwynt cyntaf, arwydd y cad y darlun o fugail. Nawr oedd y darlun o fugail yn llawer fwy cyfarwydd i'r bobl oedd yn gwrando ar y neges yma wreiddiol nag ydy i chi a fi. Os ewch chi ar y we a teipio Iesu Grist fel bugail, mae yna beryg gwirioneddol, mae be gewch chi ydy llun o ryw ddyn golygus blond yn cerdded trwy cae efo ryw oen bach ar ei ysgwydd a mae'n edrych yn lun cynnes a neis a hyfryd. Ond mae hwnna wahanol iawn mewn gwirionedd i'r darlun o fugail fydde'r gwrandawyr cyntaf wedi ei glywed. Roedd bugeiliaid yn ddynion caled, weithiau yn ddynion ifanc iawn. Oedd allan mewn llefydd gwyllt a pheryglus ym mhob tywydd yn gwarchod dros ei defaid mewn amgylchiadau anodd iawn a gosod ei bywydau mewn peryg. A os ydych chi'n edrych ar statws cymdeithas, oedd y bugeiliad reit yn y gwaelod. Oedd nhw ar y rheng isa o flaen gyrfaoedd. A mae'n ddiddorol felly bod Duw yn dewis defnyddio'r darlun yma ohono ei hun fel bugail. Ond gwrandwch y rai o'r pethau yna glywson ni ar y cychwyn pan ath treu y darlleniad hyfryd yna o Salm 23. Yr arglwydd ydy fy mugail i. Mae gen i bopeth dwi angen. Mae'n mynd â fi i orwedd mewn porfa hyfryd ac yn fy arwain at ddŵr glân sy'n llifo'n dawel. Mae'n rhoi bywyd newydd i mi ac yn dangos i mi'r ffordd iawn i fynd. Ydy, mae'n enwog am ei ofal. Felly mae Duw yn fugail arbennig i'w bobl. Ac mae Iesu, trwy ddeud mae fe ydy'r bugail da, yn cysylltu ei hunan gyda'r cariad a'r gofal hynny. A cofiwch nawr efo pwy oedd Iesu'n siarad. Y peth trawiadol wrth gwrs i'r rhai sy'n gwrando yw fod Iesu yn siarad efo y bobl oedd i fod yn gynrychiolwyr swyddogol Duw, yr arweinyddion crefyddol Iddewig, sydd i fod yn fugeiliau da o bobl Dduw, ond doedden nhw ddim. Doedden nhw ddim yn arwen pobl Dduw fel bugeiliau da. A doedd hynny ddim yn annisgwyl o Duw wedi rybuddio am hyn ers blynyddoedd.
Os dyn ni'n mynd nôl i lyfr Jeremia, 600 mlynedd cyn oes Crist, dyn ni'n clywed gan Dduw am arweinyddion gwael Israel. Mae Jeremia 23:1 yn deud, yn lle gofalu am fy mhobol, fel mae bugeiliaid yn gofalu am ei defaid, mae nhw'n gwneud niwed iddyn nhw, a'i gyrru nhw ar chwal. Dyna sut oedd arweinwyr crefyddol Israel wedi bod, a dyna sut oedden nhw yn adeg Iesu. Pobl yn gofalu am eu hunain, a ddim yn gofalu am y praidd, am hwnna'n her i bob un ohono ni nawr, sydd yn gyfrifol am arwain. Ond, mae Iesu yn fugail da. I ddilyn geiriau Salm 23 glywson ni ar ddechrau'r oedfa. Fel bugail da, mae yn ein harwain ni. Mae'n dangos y ffordd i ni. Mae'n rhoi bywyd newydd i ni. Mae gyda ni pan mae pethau'n dywyll. Mae yn ein hamddiffyn ni. Mae'n paratoi gwledd i ni. Mae'n yn heneinio ni. Mae'n dda ac yn ffyddlon tuag ato ni. Dyna sut fugail ydy Iesu. Pwy un ohono ni fydde ddim eisiau bugail fel yna yn ein bywydau ni. Achos i symud ymlaen at yr ail bwynt, mi ydyn ni angen bugail. Dyn ni'n ddefaid fel oedd y Trey yn dweud, am ydyn ni angen bugail, a mae'r arglwydd yn gwybod hebddo fe ein bod ni ar goll. Yn Efengyl Matthew, dyn ni'n cael cipolwg ar galon Iesu Grist pam oedd yn edrych ar y dyrfa o'i gwmpas, a dyn ni'n darllen y geiriau yma yn Matthew 9. Roedd gweld tyrfaoedd o bobl yn ei gyffwrdd i'r byw, am ei bod fel defaid heb fugail, ar goll ac yn gwbl ddiemadferth. Dyn ni i gyd angen bugail. Pob un ohono ni sy'n cymryd rhan neu'n gwylio heddiw. Nawr, tydi deud y bod ni ar goll hebddo fe ddim yn neges boblogaidd y dyddiau hyn. Dyn ni'n byw mewn oes sy'n gosod pwyslais mawr ar sefyll ar yn pen yn hunain a bod yn hunan gynhaliol. Ond y gwir yw, dydyn ni ddim yn iawn ar yn pen yn hunain. Ac mae hynny'n wir mewn gymaint o ffyrdd. Dyn ni angen gweld yng ngeiriau Williams Pantycelyn, nad oes ynof nerth na bywyd. O'n i jyst yn meddwl am un enghraifft yn fy mywyd i. Un o fy jobs i ydy dwi'n ŵr a dwi'n dad. A dwi'n trio ngorau. Ond, dim ond gwaith Duw yn y mywyd i sy'n rhoi outside chance bod fi'n mynd i wneud job go lew ohono fe. Heb waith Duw yn y mywyd i, dwi ar goll, heb waith Duw yn y mywyd i, mi fyddwn ni yn fwy hunanol nag ydw i. Mi fyddwn ni'n fwy ddifynedd nag ydw i. Gofynnwch chi unrhyw un o'n heili, a mae hynny'n scary, trystiwch fi. A dwi mor ddiolchgar i Dduw mod i yn ddafad, a bod gen i fugail da. Chi'n gweld mae'r neges yma am y bugail da yn mynd yn ni at wraidd pwy ydyn ni, ein hunaniaeth ni. Mae yna lawer o drafod am hunaniaeth y dyddiau yma. Dyn ni gyd eisiau bod yn driw i pwy ydyn ni. Ond problem y byd yw i fod yn hudo ni i feddwl yn bod ni'n rhywun dyn ni ddim. Mae gymaint o leisiau yn deud wrthon ni pwy ydyn ni, ond heddiw y cwestiwn i fi a'r cwestiwn i chi, i unrhyw un sy'n gwrando yw, pwy mae Duw yn deud ydw i? A mae'r Beibl yn llawn o ddarluniau sy'n rhoi atebion i'r cwestiynau hynny, i'r Cristion. Mae'r Beibl yn deud, dyn ni'n blant iddo fe. Dyn ni'n waith ei ddwylo fe. Dyn ni'n rhai sy'n wedi ein hachub. Dyn ni'n bobl newydd yn Iesu. Ac fe allwn ni fynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. A'r peth pwysig yw, mae Duw ei hun yn Iesu sy'n deud y pethau hyn. Ac mae'n deud, dwi'n fugail.
Os ydych chi wedi fy nerbyn i, dych chi yn ddefaid i fi. Ond sut bethau di defaid felly? Ewch chi ni edrych ar rai o nodweddion defaid a gweld ydy hyn yn ddisgrifiad da ohonom ni. Y defaid, yn ôl disgrifiad Iesu, chydig bach yn araf a chydig bach yn dwp. Ond mae'r cap yna'n ffitio fi. Maen nhw'n hawdd ei dychryn, ydw. Yn dieddol o fynd i drwbl ar yn pennau'n hunain, o ydw. Dwi'n gwybod bod hyn yn wir yn dana i. Chi'n gweld, mae dechrau taith ffydd yn dod pan dyn ni'n onest o flaen Duw ac yn derbyn pwy ydyn ni a stopio trio bod yn rhywbeth neu'n rhywun arall. Wrth gwrs, un reswm dyn ni yn gwneud hynny, yn trio bod yn rhywbeth neu'n rhywun arall, yw bod ni ddim yn siŵr a fydd pobl yn hoffi ni os dyn ni'n onest am bwy ydyn ni. Wel, y newyddion da, y newyddion gwych y bore yma, yw fod Iesu yn gweld pob dim amdano ni. A mae'n yn caru ni. A mae hynny'n gymaint fwy pwysig a gwerthfawr nag os di rhywun yn hoffi ni neu beidio. Fel udodd Paul yn ei lythyr at yr Ifeiniaid. Dangosodd Duw i ni gymaint mae ein yn caru drwy'r Meseia farw droson ni pan oedden ni'n dal i bechu yn ei erbyn. Ymlaen i'r trydydd pwynt nawr, addasrwydd y bugail. Dyn ni wedi gweld, os ydyn ni'n ddilynwyr iddo fe, ni yw'r defaid, ond sut fugail ydy e? Sut fugail ydy e? Dyn ni wedi gweld yn barod i fod e'n fugail sydd yn ein nabod ni. A dyd y gwir, mae'n nabod ni yn well na dyn ni'n nabod yn hunain weithiau. Dyn ni'n medru twyllo'n hunain i feddwl rhywbeth sydd ddim yn wir amdano ni. Ond mae Iesu'n deud, fi ydy'r bugail da. Dwi'n nabod fy nefaid fy hun ac mae'n hwn fy nabod i. Yn adnod 9 o'r darlleniad y glywson ni, mae Iesu'n disgrifio ei hunan fel y giat neu'r drws. Mwyn esbonio, mae trwy ddod ato da ni'n cael dod i gorlan teyrnas Dduw. Fel mae'n deud yn hwyrach yn Efengil Ioan, does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy o fi. Ond mae'n y fwy. Un o'r pethau oedd bugeiliaid amser Iesu yn gwneud oedd cysgu yn rws y gorlan i gadw'r defaid rhag y bleiddiad o tu allan. Yn llythrenol, mi roedden nhw'n gosod eu hunain mewn peryg i gadw'r defaid yn saff. A dynion union wnaeth Iesu. Wrth ddod i'r byd a mynd i'r groes, gosod ei hun mewn peryg ein mwyn ni. Gadael diogelwch a gogoniant y nefoedd i ddod i fyd creulon, fyddai, fel yr oedd e'n gwybod, yn ei gysau e, yn ei groesoelio fe. Grandwch be mae Iesu hun yn deud am hyn. Fi ydy'r bugail da. Mae'r bugail da yn fodlon marw dros y defaid. Does neb yn cymryd fy mywyd oddi arnau. Fi fy hun sy'n dewis roi fy mywyd yn wirfoddol. Mae'n fugail sy'n gofalu ac yn harwain. Dach chi'n gwybod, mae geiriau braf gan bobl yn hyfryd ac yn neis iawn ac yn medru bod o help. Ond yr hyn mae rhywun yn ei wneud sy'n dangos sut mae pethau go iawn. Dyn ni wedi sôn yn barod am aberth Iesu a'i ofal drosto ni. Dyna sy'n dangos y gwerth mae Iesu yn rhoi arno ni. Nath treu grybwyll y peth yn gynharach. Ydyn ni'n amau os dyn ni werthfawr bore yma? Os ydyn ni, edrychwch ar y groes. Edrychwch ar Iesu yn marw drosto ni. A mae hwnna'n deud pa mor werthfawr ydyn ni. A mae'r gofal yna yn parhau. Fe dawodd Iesu yr ysbryd lan i fod gyda'i bobl gyda ni, pan aeth i'r nefoedd.
Ac mae'n dal eisiau gweithio yn ein bywydau ni, ac mae eisiau'n harwain ni a nerthu ni i fod yr hyn y dyliau ni fod yn ei law e. Fel mae un o fy hoff adnodau yn y Beibl yn dweud, dwi'n hollol sicr y bydd Duw sydd wedi dechrau gwneud pethau mor wych yn eich plith chi yn dal ati nes bydd wedi gorffen ei waith ar y diwrnod y bydd y Meseia Iesu yn dod yn ôl. A'r gwirionedd rhyfeddol y bore yma yw bod yn lles ni fel defaid yn meddwl Iesu bob amser, bore yma. Mae'n lles ni ar feddwl Iesu heddiw. Os dyn ni'n credu bore yma, mae'n lles ni ar flaen ei feddwl e nawr. A fe sy'n gwybod be dyn ni angen. Mae'n fugail sy'n arwain trwy ei lais. Mae geiriau Iesu yn ein atgoffa ni. Mae ei ddefaid ei hun yn nabod ei lais. Mae'n galw pob un o'i ddefaid wrth ei henwau ac yn ei harwain nhw allan. Ar ôl iddo fynd â nhw i gyd allan, mae'n cerdded o'i blaenau nhw. Ac mae ei ddefaid yn ei ddilyn am ei bod yn nabod ei lais. Felly mae Iesu yn gwybod pa ffordd y dyliau ni gerdded. Ac mae'n cerdded o'n blaenau ni mwyn yn harwain ni. Mae darlun clir iawn yn y Beibl bod Iesu yn gwybod beth sydd ei angen arno ni. A'i fod e eisiau'n harwen ni. A'i fod e'n gweithio arno ni drwy yn harwen ni. Fe glywson ni neges wych gan Mari rhai wythnosau nôl oedd yn dangos eto. Dydy hwnna ddim o reidrwydd yn golygu fod bywyd yn mynd i fod yn hawdd. Weithiau, dyn ni'n mynd drwy bethau anodd. Ond, oherwydd bod e'n fugail i ni, mae'n medru dod â bendith i bob sefyllfa. Fe mae Paul yn deud yn ei lythyr at yr Ifeinied, dyn ni'n gwybod fod Duw yn trefnu popeth lles y rhai sy'n ei garu. Mae Iesu yn fugail sydd yn bwydo ac yn helpu i dyfu. Y Salm 23 yn sôn yn doedd am arwain y defaid i borfa da. Porfa lle maen nhw'n medru bwydo a thyfu a cael y bywyd ar ei orau yma. Y mae Iesu hun wedi sôn amdano fe. Mae Iesu eisiau i ni dyfu ac mae'r tyfu yna'n digwydd wrth i ni ddod i'w nabod e'n well a'i garu e fwy. Mae llythyr Pedr yn gwneud y pwynt yma yn dda iawn. Yn lle hynny, dwi am i chi brofi mwy a mwy o ffafr a haelioni ein harglwydd a'n achubwr Iesu Grist a dod i'w nabod e yn well. Mae Iesu yn harwen ni at air Duw i ddysgu. Mae'n rybuddio ni rhag mynd i chwilio am borfa drwg, rhag gwrando ar leisiau'r byd sydd yn temtio ni i amau Iesu a'i ofal amdano ni fel bugail da. Chi'n gweld mae'r darlun yma o fugail yn ddisgrifiad hyfryd o Iesu. Achos dyn ni fel defaid angen bugail. A felly, dyn ni angen cydnabod yn hangen ni amdano fe. Dyn ni angen gweld a deall ei fod e yn fugail da. Dyn ni angen gofyn iddo fe i ddod yn fugail arno ni. A dyn ni angen gofyn iddo barhau i'n bugeilio ni. Dewch i ni weddio. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am wirionedd dy air di. A dyn ni'n diolch i ti am y pethau wyt ti wedi'n atgoffa ni amdanyn nhw y bore yma. Dyn ni'n sefyll o dy flaen di a dyn ni'n cydnabod yn gwendid ni.
Ond da ni'n cydnabod bod yna obaith i ni oherwydd dy fod ti'n cynnig dy hun fel bugail da. Arglwydd mewn munud fyddwn ni clywed y geiriau, fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynnaf ar dawdurdod ath bwer di. A dyna dyn ni'n gwneud na'r arglwydd. Ein gwendid, dyn ni'n cydnabod, dyn ni'n dibynnu ar dy awdurdod ath bwer di. Felly Iesu y bore yma, dyn ni'n dy wahodd di. Dyn ni'n dy dderbyn di a dy gyhoeddi di yn fugail da. Dyn ni'n diolch i ti am dy ofal trosom ni, a dyn ni'n dy wahodd di yn dy ysbryd lan i weithio yno ni, mwyn dy enw. Amen. Jyst i agoffa chi, mae'r cod isod yn wahanol oherwydd bod Mena yn hostio Clwb Coffi. Tad ddiw yr ysbryd, gwahoddwn di sawn yn ein plid, yn ein plid. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynnu far dawdurdod ath bwer di. Dy bwer di. Ysbryd glân llenwa ni gyda neth cliw ein cryf. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. O ysbryd llenw yng nghalon, mae mywyd ar yr allor i ddilyn di. I ddilyn di. Boed mywyd braf a'i beidio, fy mywyd roi fy nildio i'r bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd glân llenwa ni gyda neth cliw ein cryf. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Llenwa ni o ysbryd glân
llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda thnedd cliw ein cri, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i